صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Веза-Воккха волча АллахӀо: اللهم ارفع البلاء والهم والغم عن المسلمين. Къахетаме волча Дала Ше бала а, бесса а, сагото а, гӀайгӀа а бусалба мел волча вола сага тӀера Дала дӀааййойла. Дала деррига Ӏалама тӀера ер гӀайгӀа, сагото дӀаайъяь, таханара ди вай вӀашагӀкхийтта ди, Дала ший хьаьший даь вай маьждиге чудоаладаь ди, къахетаме волча Дала Ше доазув долда из бала дӀабалара деррига халкъа тӀера. Вай вӀашагӀ ца кхеташ ха яьккхай вай. Тахан вай вӀашагӀкхийтта Морзо жайнашка йоах: вӀаший къастар шо децаре, вӀашагӀкхетар Морзо корайергьяр шоана. Тахан вай вӀашагӀкъаьста хиларо Морзо я вай вӀаший гулдалар а, вай вӀаший зерат дар а, вай рузбане юха маьждиге арадовлар а. Къахетаме волча АллахӀо Ше вайна, вайна тӀехьа тӀабоагӀачарна ер маьждиг дӀакъовла дезаш дола хӀама кхы Дала бӀарга ма дайталда. Ер сагото, ер хало мархий бетта чухь нийсъелар ер. Мархий бетта чухь ер хало йолча хана эггара хала хиннар фу дар? Укх даьссача маьждиге адамна хьехам дӀабе хала дар. ХӀаьта а нах дина кхетам лакха латтаргболаш, маьждигацара нах хийра баргбоацаш, адам дицдалара гаргадоландаь, вай хьехамаш маьждиге лоаттадаьд, цӀагӀа бале а царна из дӀахозаргдолаш. Дуккха нах тахан ер маьждиг хьадийллад аьнна хезача, укх кӀира а рузба дергдий вай яхаш, укх чу хьавенар миссел хӀана вац ала, наха телефон техай, хабар даьд наха, наха цох кхаьнаш хиннад наха. Мархий бетта чухь а, Ӏид деча дийнахьа а Дала из марха къоабал долда вай. Вай мел хьийга хало а, вай денна сагӀа а Дала къоабал даь дӀаийцачарех долда вай. Адамо сагӀа деннад. Адамо кӀалбисача наха оагӀув хьалоацаш нах эттаб вай ер лазар долча хана чухь. Арахьа а, чухьа а сагӀа мел денна волаш вола саг Дала ший духьа долда цунна из. Вай къаман дика бараш болга хьахьокхаш, кегийча наха а, боккхийчара а из моттиг яьй шоана вай. Вай цамогаш хинна болаш бола унахошта, кхераме чӀоагӀа долашехь, шоай цӀагӀа чу ца болхаш, бетта, шин бетта, кхаь бетта арахьа гостинице Ӏеш а болаш, шоай дезалах къаьста дарба деш латташ лораш ба вай. Дала ший духьа долда царна. ГӀазота лаьттача наха луш бола Дала маьл лолда царна. Вай нах дӀабохкаш нах хиннаб вай. Уж нах вай, вай мел йоаккхача хана лерхӀам бе безаш нах ба уж. Саг валча дакъа лувчадеш бола нах. Саг валча дӀатӀахайна машенаца дӀаухаш хинна нах. Каша Ӏочувена из дакъа Ӏочуийдеш хинна нах. Къахетаме волча АллахӀо Ше диканца бекхам болба царна. Дала шоай дезалгахь беркат долда царна. Михийна ихаб нах. Саг дӀаволла ихаб нах. Уж нах ца бахача, кхыбараш хӀаьта баха безарий цига? Шоай цӀагӀара дезал, шоай моттиг а, цу массадолча шоай дегӀамал хьалха а, из моттиг хьалха а оттаяь, из моттиг лораяь нах ба вай. Вай туркхаш ба, вай лелаш бола мурдаш ба, Даьла хьоахавеш бола нах ба, сагӀа луш бола нах ба, Дала ший духьа долда цар из. Массане Дала ший духьа долда. Вай маьждиге хьажа нах, хьал укх бетта дӀаяхача хана ши бутт совгӀа, кхо бутт гаргга ха ма йий вай цӀагӀа доа. Массадола маьждигашка хьожаш нах лаьттаб вай. Укх чу маьждиге сали, укх чу бола болхлой чӀоагӀа хозача гӀулакхаца лаьттаб. Маьждиг чӀоагӀа цӀена леладаьд вай. Вай юрта болаш бола хьакимаш, юртда вар а, цун уллув латташ бола цун новкъостий а, укхаза хьатӀабоагӀаш, массаза фу эш хьожаш, коа-наӀарте цӀенъеш, маьждиг цӀена лоаттаде гӀерташ. ХӀанз укх шин-кхаь дийнахьа маьждиг хьаделла да аьлча, укх чу баьхкаб уж болх беш, е лента тохаш, вайна ена маска Ӏоюллаш, кулг цӀенде хӀама отташ, да сужуде дахача вай лоралургдолаш, из масса долаш дола хӀама хьа а деш, тхонехи новкъостий хинна хьаэтта лаьттаб, тахан вай юртда вола Урусхан, Руслан яхар, Жабраил, е берригаш а тхоца хоза гӀулакх лоацаш, дика новкъостий болаш укхаза лаьттаб. Лорашта хьалхабаьнна латташ бола нах а, массаза телефон тохаш, фу эш шоана яхаш, лорий оагӀорахьа, из орца вайна эшача беса лоаттаде гӀертаб уж. Дала ший духьа долда цар. Е хӀама дӀакхайкадеш лаьттаб, тхоца мархий бетта болх баьб, вай телевиденера хьаухаш бола кегий нах. Оаха тоъаргда аьлча, боккъала соцабергбацар вай хьехам яхаш, уж кегий нах лаьттаб тхона уллув. Зальмаха, Ислама, уж беррига укхунца хьаухаш мел болаш бола уж новкъостий укхаза лаьттаб. Дика хӀама хьадеш нах ба вай. Хьал вай кегий нах мел эздий хилар, мел гӀулакхаца хилар. Вай маьждиге дӀакхайкадаьчул тӀехьагӀа мархаш достача дийнахьа дукхача наха совцалургбац шоана кегий нах, йоахар, шоашка яхачунга ла а дийха, кегий нах цӀагӀа сайцар. Мархаш достача деношка шоашка яхар дар. Рузбане аьлча шоашка яхар даьд, мархий бетта аьлча шоашка яхар даьд. Вай боккхагӀчарга ла а дувгӀаш, хоза лерхӀам беш, хоза сий деш чакхбаьннаб вай кегий нах. Дала ший дукха боахаболба уж. Дукха сагӀа луча метте гӀо деш хиннаб уж. Дала ший духьа долда. Дала ший духьа долда вай мел леладеш дола хӀама. Дала е сагото, е бала кхы бӀарга ма яйтийла вайна а, вай дезала тӀехьа тӀабоагӀачарна а. Вай мархаш достача дийнахьа 118 Къуръан чакхдаьккха маьл кхайкабаьб вай байнача наха. Ши Къуръан цу юкъера бӀаргаш дайнача наха дийша дар. ТӀаккха тахан 100 зикар даьккха, уж нах берригаш дагалаьцаб вай. Уж массаварг-м вайна тахан дагавохалургвац, амма бакъда дукха нах ба вай, укх кхаь бетта вайга дакъа ламаз де аьнна каьхат хьаденараш. 500 гаргга сага дакъа ламаз де аьнна каьхат денадар вайга. Амма бакъда вай аьттув хиннабац, уж цу лазарах байна бац, вешта ший ца могаш волаш, цу лазарах леш, иштта байна нах ба уж, вай къаман нах ба уж. Дала гешт долда царех массанех, тахан царна дакъа ламаз дергда вай. ЦӀаькха а аргда вай, тахан вайга яхаш дола хӀама, вайга лораш яхар, вай хьалхабаьнна наха яхар, Ӏаламнаха яхар лорадергда вай. Хьал шо Ӏоховшар эздий да шун, хоза да шун, хьадахкар хоза да. Вай ца могаш бола нахага лорале аргда вай. Аьттув болаш беса, вай низ кхоачаш беса, низ ца кхоачар Дала тӀа мишта латт, лорадала хьожаргда вай. Юхе да цар, والباقي على الله, юхе да цар Далла тӀехьа ма дий, Дала лорадергда вай, Дала лорадаьд вай. Дала из ха дӀа а яьнна, вайна таханара ди боккха а болаш ди долда вайна. Дала кхы юхе ма доаладолда вайна из. Вай юхейисача хана чухь кӀезига вай лораш яхаш беса, вай хьалхабаьнна наха яхаш беса, вайгара бахьан хинна лазар доаржаргдоацаш, цу бахьанах вай лоралургдолаш моттиг ергья вай. ЦӀаькха а аргда аз, тоба кердадоаккхаргда вай. Ӏаьлас йоах, كرم الله وجهه, Дала юхь сий долаш йойла Ӏаьлий. Ӏаьлас йоах, Ӏаьлас яхаш дола дош мишта да? ما نزل, аьннад Ӏаьлас, البلاء, бала бесса ма бац шоана, إلا بذنب, оаш даь къа бахьанца мара. وما رفع, из бала дӀаайбац шоана, إلا بتوبة, оаш тоба дича мара, йоах. Хьал вай тоба вай даьча беса кердадоаккхаш дӀагӀоргда вай. Тахан из бала вай Ӏоасалонах бесса бале, тобанца кердабоаккхаргба вай, дӀабоаккхаргба вай из. Нагахьа санна Даьла вай зе воалле, дикагӀа долча оагӀорахьа совдаргда вай. Мархий бутт дӀабаьлча, Ӏибадатах хийра ца а доалаш, марха кхаба, ламазгахьа, жамаӀатагахьа чӀоагӀа хила, маьждиге пхе ламаза ший ва аьттув бар хьа а вола, Ӏуйкъе вайна дуӀа де, Даьлага хьоастаде, дика мел долча хӀаман тӀехьа сутара хургда-кх вай. Дала дикача хӀаман тӀехьа товфикъ лолда вайна. Тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех вай. Дала массане тоба къоабал долда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من علينا بصحة الأبدان، وأشهد أن لا إله إلا الله الرحيم الرحمن، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسوله إلى الأنام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الكرام وعلى من تبعهم بإحسان. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أما بعد، فيا عباد الله، فاتقوا الله, Даьлах кхера, حق تقاته, Даьлах кхера хьакъ долаш беса. واسألوه, цу Даьлагара деха, دوام الصحة وتمام العافية, даиман могашалле еха. ДегӀа могашалле, паргӀато еха. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, يدعو ربه, ший Даьлага дуӀа деш, عز وجل، كل غداة قائلا, массаза Ӏуйранашкахь дуӀа деш вар из: اللهم, Везан Даьла, عافني في بدني, сай дегӀагахь могашалле ялахь сона, паргӀато ялахь. اللهم عافني في سمعي, лергагахь могашалле ялахь. اللهم عافني في بصري, бӀаргагахь могашалле ялахь. لا إله, кхы Даьла ма вац, إلا أنت, хьо мара, аьнна, из дуӀа деш хиннав пайхамар. فصحة الأبدان, дегӀ могаш хилар, من النعم التي من الله تعالى علينا بها, Дала вайна даь долаш дола ниӀматех ниӀмат да из. وأوجب الحفاظ عليها, Дала вайна тӀа важиб даьд, из могашалле лорае аьнна вайна важиб даьд Дала. Из лорае мишта хила деза? باتخاذ أساليب الوقاية, лоралургдола бахьанаш леладе йоах вайга, уж бахьанаш леладар важиб да шоана. ومن أهم أساليب الوقاية, цу вай лоралуш долча бахьанех керте ахӀам долаш дола бахьанех бахьан малагӀа да? الوقاية الصحية النظافة, цӀена хила йоах вайга. Эггара хьалха цӀенал лорае йоах вайга. عباد الله، إن الإنسان, адам, إذا أصابه شيء من الأمراض, лазарах хӀама цох хьокхаделча, فعليه, цунна тӀа да шоана, أن يتجنب, из гаьнавалар, مخالطة الآخرين, مخالطة الآخرين, кхычарех дааьрах гаьнавала веза из. حفاظا على صحتهم, кхыбараш могаш болаш, уж лорабергболаш, цар могашалле лораергйолаш. قال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: لا يوردن ممرض على مصح. Ца могаш вола саг, ца могаш волаш вола саг могаш волаш волча сага тӀа хьатӀавар е цунна дӀатӀавахар, из ма делаш. ДӀа-хьа даргдолаш лазарах, из дӀа-хьа доаллаш дале, лоравелаш. Могаш вола саг ца могаш сагах лоравелаш яхаш, иштта Элчан хьадис да. Тахан деррига дуне дӀакхайкадаь латтар фуд? فكل مصل, хӀара ламаз деш вола саг, يشعر بأعراض حرارة في جسمه, ший дегӀагахь цхьа йӀовхал гучаяьнна яле, е кхайкавар гучадаьнна дале, лазар долаш дола бахьанех, тахан вай дувцаш долча бахьанех бахьан цун дегӀагахь корадоагӀе, يجب عليه, цунна тӀа важиб да, أن يصلي في بيته, ший цӀагӀа ламаз дар яхаш, укх деррига дунен тӀа уммато кхайкадар из да. ولا يحضر إلى المسجد لصلاة الجماعة ولا لصلاة الجمعة. Из лазар гучадаьнна волаш вола саг, шийгахь уж бахьанаш долаш вола саг маьждиге ца воагӀаш цӀагӀа Ӏер. حتى يمن الله تعالى عليه بالشفاء, Дала цунна тӀа дика делца, малагӀа дика делца, из вийрза а вийрза цунна дарба делца. Веза-воккха волча Дала Ше лорадолда вай. إنا نعوذ باسمك الذي, цу цӀерца лоралу вай, لا يضر معه شيء في الأرض, лаьттан букъа тӀа из Даьла цӀи яьккхача цхьан хӀамо зе ца деш йолча цӀерца Даьлаца лоралу вай, ولا في السماء, сигаленашкахьа цхьаккха хӀамо зе ца деш из Даьла цӀи яьккхача цу цӀерца Даьлаца лоралу вай. من أن يلحق بنا مرض أو بلاء, из лазар вайх хьокхадаларах а, из бала вайга боссарах а Дала Ше лорадолда вай. Къахетаме волча Дала Ше дунен чухь а, къематден чухь а Дала дика лолда вайна. Къахетаме волча Дала Ше жожагӀатен Ӏазапах Дала кӀалхардоахалда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.